Visita. Tadi, Pak. Lai. Maniri para petani, para petani. Calawa, Ica. Maloro ma calawa. Ora tete makadanya. Sila. Mau buka kalau. Hah? Mau air pabalik ah. Ini mau ono nih. Arai mati. Nah, iya. Oh, sekali töla, sekali pis. Iya, masuk ke kawan. Siapa online? Masuk no labi tanya pun lelu, Mas. Nah. Betul. Ya. Da'e ohi khöma ba zi nanas. Kami buat cucu. Kami turun. Mulai kan. Hah? Hei. Lero, daripada lu karupa. Pertama, mina makan. Hah? Mau bertemu mina makan. Mau. Lame oke. Falabas ta? Kudu dua bu. Lah, apa? Lö mau, na boto kefe si otu. Olaru. Ona lafanga boli mai. Kawan da'ö bale si darua naka, makar. Fair. Tena kawan lafotoi. Kawan pemburu. Saya kawan bangsa. Oh, ora birsa, sempurna rokok. La, la, la. Ah. Mo kala tau suhai pani. Iya, Mas. Iya, Mas. Ada mama budi ke?